Mejuah-juah, selamat malam man banta kerina perpulungen serunggun GBKP Kabanjahe Kota. Berngi enda pe kami BP Majelis Runggun tetap denga menyediaken perpulungen jabu-jabuta secara online, amin gia dalam bentuk renungen. Khususna man bandu kam, kekelengen kami kerina perpulungen-perpulungen si langa erbahan perpulungen jabu-jabu secara tatap muka, erkiteken kondisinta pandemi COVID-19. Arapenta maka i bas wari-wari si reh enda banci enggo ngadi COVID enda, jenari kita pe perpulungen enggo nggit, ntah pe enggo ngasup berjumpa secara bersama-sama, mengikuti kegiatan perpulungen jabu-jabuta secara normal bagi biasana. Kekelengen Tuhan, sibenaken saja kuakap perpulungenta, mari dage sipenangkih puji-pujinta man Tuhan. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 313, siendeken ayat 1. Pulung meriah kal kami kerina, jumpa i bas rumah si badia. Reh min Kam, o Bapa si mulia, gelah kerina badia jadina. Salsali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguhna. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami bas Yesus Kristus, Penebus kami, puji-pujin, pengataken bujur kami ipenangkih kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. I bas perkuah ras keleng ateNdu, i bas berngi enda banci ka iterusken kami renungen perpulungen jabu-jabu kami. Erkite-kiteken situasi kami i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, maka lit piga-piga perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Kabanjahe Kota, si lanai lit ban perjumpaan secara perpulungen tatap muka. Tapi gerejaNdu tetap erbahan renungen arah gerejaNdu nari. E maka kentisik ate kami, o Tuhan, guna ras-ras mbegiken kataNdu si jadi pergegeh, si jadi bahan perpulungen kami i bas sada minggu enda. Pasu-pasu kemahenNdu si nuriken kebenaren kataNdu. Pasu-pasu pe kerina anak-anakNdu asa si mbegi renungen enda. Subuk ngawan perpulungen GBKP Kabanjahe Kota, tapi pe mungkin saja lit piga-piga anak-anakNdu si di luar GBKP Kabanjahe Kota si ngikuti renungen enda, Tuhan si masu-masusa. Endesken kami kerina kegeluhen kami ras pertemuan kami enda ku bas tan Tuhan saja, erkiteken Yesus Kristus ertoto kami man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, bahan perpulungen jabu-jabuta iangkatken i bas Kolose pasal 1 ayat 15 seh 20. Kolose pasal 1 ayat 15 seh ayat 20. Bagenda kuogeken man banta kerina. Kerna Kristus ras pendahinNa, Dibata la teridah. Kristus nge rupa Dibata si teridah. Ia lit ope denga ijadiken kerina si nasa lit. Sebab arah Ia Dibata njadiken kerina si nasa lit, subuk i Surga bage pe i doni. Barang si teridah bage pe barang si la teridah, ikut pe kerina kesah si erkuasa ras merentah. Kerina si nasa lit ijadiken Dibata arah Kristus guna Kristus. Leben nge Kristus lit asangken me kerinana. Janah i bas persadan ras Ia, kerina si nasa lit e ndatken inganna si payo. Ia me takel kulana. Ia me kepala gereja. Ia me ulu kegeluhen kulana. Ia me si tangtangna ipekeke Dibata i bas si mate nari, gelah Ia ngenca ngaloken ingan si mehergana i bas kai pe. Arah peraten Dibata i bas diri AnakNa ringan alu serta lit si lit i bas diri Dibata. Arah Ia me pe itetapken Dibata ndameken kerina si nasa lit ras diriNa. Dibata mereken perdamen arah kematen AnakNa i kayu persilang, gelah kerina si nasa lit, subuk i doni bage pe i Surga, mulihken man baNa. Terjeng jenda, isapa kami kam kerina sekali nari mejuah-juah man kerina ngon perpulungen si ngikuti arah YouTube GBKP Kota enda, bage pe kam kerina teman-teman kami si mungkin la anggota GBKP Kabanjahe Kota, tapi ngikuti renungen perpulungen jabu-jabu arah GBKP Kabanjahe Kota. Si jadi tema man banta, si nasa lit ijadiken arah Kristus, guna Kristus. Tentu setiap manusia i tengah-tengah dunia enda, adi normal denga ia, sehat denga cara berpikir, pasti lit nge tujunna nggeluh. Lit harapen ke depan, lit goal yang mau dicapai setiap manusia. Punya cita-cita, punya rencana. Tentu adi lit tujun ntah pe lit harapen ku lebe, sangat mempengaruhi dalan si man dalanenken. Tujunta e, goal yang mau kita capai itu sangat menentukan jalan lintasan yang kita lalui. Contoh saja, adi sibandingken ras tujun i tengah-tengah dunia enda umpamana. Gua kal pe adi tujunta ku Medan, dalanta dalan ku Medan. Amin pe dalan ku Medan yang piga-piga. Banci kita dari Kabanjahe, Berastagi, Bantar Baru seh Medan. Banci ka nge kita arah Langkat, atau mungkin dari Cingkes, Gunung Meriah, dengan tujuan ku Medan. Adi tujunta ku Sidikalang, dalan ku Sidikalang ka kita. Adi sehat denga. Adi lanai sehat, banci kang ku Medan ia arah Sidikalang ka lebe, enggo ngeluk-ngeluk gelarna. Lanai arah dalan, enggo erdalan-dalan. Itu sudah jalan-jalan namanya. Ku ja tujunta tentu jalan yang kita tuju itu. Ku je me kita ras e sidalani. Arah perumpamaan enda ateku ngatakenca maka bage me, kerna tujun geluhta selaku kalak Kristen si erkiniteken. Kai tujunta ras ku ja arahenta, ku ja harapenta? Tentu untuk menuju harapen e, arah e me kita erdalan. Selaku kalak Kristen, labo kap mbue tujun nggeluh, dua kap ngenca. Dua. Surga atau neraka. Aku rusur kundeken lagu sekolah minggu, di dalam dunia ini hanya ada dua jalan. Lebar dan sempit, dan mana kau pilih? Terserah kita. Adi tujunta kempak keselamaten, tujunta ku rumah Bapa si enggo isikapken bagi padanNa man banta, la banci lang dalan si man bentasen pe arus dalan keselamaten. E si kumaksudken. Enggo arah ise? Arah Kristus, la si deban. Menuju rumah Bapa itu, bagi orang-orang yang menuju rumah Bapa, jalan satu-satunya tidak ada yang lain kecuali melalui Kristus. Aku kap dalan, kebenaran ras kegeluhen, ise pe la banci seh ku Bapa, pala arah Aku. Nina Tuhan Yesus. Tidak ada jalan yang lain kecuali melalui Kristus. Ras la lit alasen si deban. Adi ateta menuju neraka, ya tentu ada lagi jalan menuju neraka. Ayo lakukan perbuatan-perbuatan yang tidak benar. Si ateku kukataken man banta, si la banci i tengah-tengah doni enda, dan tidak ada alasan tawar-menawar, si singgur. Si dat ateta keselamaten e, tapi la kabo dalih ateta erdosa, e si la banci. Dengan alasan apapun. Aku megati kubegi. Erbual gia melo dalih pandita di guna kebenaran, adi erbual la benar. Berbohong tidak ada yang benar. Tidak ada tawar-menawar kalau ada berbohong umpamana. Maka ketika sihalalken, silegalken perbahanen-perbahanenta si la payo. Di tah Dibata nge, la pe kita pulung, sangana kal sibuk dahenta rumah. La pernah kita perpulung jabu-jabu, la pernah kebaktian, tah Dibata nge. Kita sendiri menghalalken e. Kita sendiri melegalkan perbahanenta si la payo e. Umpamana. Nangko pe sekalian lo dalih ya. Tah Dibata nge kita perlu kal, lo kari bana kita erdosa. Itu tidak benar. Jadi adi ateta menuju dalan atau goal atau tujuan ke Dibata ndai, jalanta harus lurus. Ola ateta duana si buat, tujunta ke rumah Bapa i surga, tapi perdalanta i tengah-tengah doni enda la menunjukkan orang-orang yang menuju ke rumah Bapa. La pe pagi ku gereja-gereja, la pe perpulungen-perpulungen, keleng ate Dibata. Bera, tidak, bukan seperti itu. Temanta ngatakenca, si nasa lit ijadiken arah Kristus, ras guna Kristus, itu goal. Artinya, apapun yang kita lakukan, kai pe si lakuken i tengah-tengah doni enda, erkiteken Kristus, tujunna guna Kristus, dalanna pe arah dalan Kristus. Ras enda me ikataken Paulus man perpulungen kuta Kolose arah renungenta enda. Paulus mencoba kembali memperkenalkan, mempertandaken Kristus man perpulungen, sekaligus ate Paulus nuduhken kedekaten atau hubungan atau kesatuan antara Dibata Pencipta enda ras Kristus. Lit ka sada anggapen, maka Kristus e, Dibata i surga la idah, tidak nampak, bahkan terlalu badia nggelarisa pe Dibata ningen e la pantas manusia. E maka nandangi berkat e pagi, nandangi ku jah e pagi, jadi tobat, lo pagi idahna. Sementara Kristus, Yesus enggo reh, Dibata enggo reh melalui Yesus ku doni enda, guna ngenen kerina tindak tanduk manusia ras enggo iberekenNa Roh, enggo iberekenNa Kesah. Jadi sekaligus nge enda ate Paulus memperkenalkan ketritunggalan Dibata Bapa, Dibata Anak Yesus Kristus. Adi Dibata Bapa itu sebagai pencipta, sebagai si nepa doni enda, dan maka Yesus Kristus sebagai penyelamat ngangkatken kita ku bas keberdosaan, ras Dibata Roh Kesah Si Badia, si genduari ringan i bas pusuhta enda. Lit telu cataten si bahan Paulus i bas ia mpertandaken kerna Dibata Yesus Kristus man perpulungen. Si pertama kal be, Dibata la teridah, payo. Tapi Kristus nge si teridah. Kristus e enggo pernah nggeluh ras manusia. Ras Kristus e Dibata. Jadi, memahami Trinitas, Tritunggal Dibata si telu sada, e la banci dengan akal dan logika. Kalak Kristen nca ngasup memahamisa. Dibata Bapa sebagai si njadiken doni enda kerina, e maka reh ia ku doni enda sebagai menyelamatken, e maka reh ia ku bas pusuhta sebagai si engkawali, e maka pen dalam bentuk roh. Dibata si la teridah e, e ka me si teridah arah Yesus Kristus. Adi tujunta ndai ku bas ingan Dibata si la teridah ku surga ndai, la banci lang harus melalui dalan si enggo isikapken Kristus i tengah-tengah doni enda. E bage kira-kira. E maka si peduaken ikataken Paulus man perpulungen, Kristus e me kepala gereja. Kristus kepala gereja. Dibata e si menjelma jadi Kristus, ras gereja e me pengikut Kristus. Jadi la banci lang, adi kita sebagai anggota gereja, sebagai anggota perpulungen, tidak bisa ditawar-tawar. Apa kata Kristus, itu menjadi ikutan kita. Kai nina Kristus sebagai kepala gereja, e menjadi panutenta. Ola keri ateta menjadi warga kerajaan Kristus, tapi buen sikutken pemerintah kepemimpinen iblis, kepemimpinen dunia. Si peteluken ikataken ndai maka Kristus si ngureh ku dunia enda mpersadaken ras mperdameken antara pengikut Kristus satu dengan pengikut Kristus yang lain. Aku gereja, kau pun gereja. Lagu sekolah minggu. Kita sama-sama gereja. Artinya bahwa silahkan kita berasal dari mana, silahkan latar belakangta kai, kutanta i ja ndube, tapi kenca enggo siakuken Kristus jadi Juru Selamatta, kita genduari enggo ersada i bas gelar Kristus i tengah-tengah dunia enda. Jadi lanai teridah keberbedaan e. Aku kekelengen Tuhan kerina, rusur kusingetken maka jemaat ini, perpulungen enda desken sada bangunen. Desken sada bangunen. Bangunen pe dehndu terdiri dari beberapa bahan. Adi kayu ia tentu latar belakangna i kerangen nari. Kayu. E maka lit semen diolah dari tambang, lit batu bata diolah, dibakar, lit keramik, e pe diolah, lit atap, apakah itu dari seng, dari genteng, atau dari sebagainya, ada cat. Silakan. Dengan latar belakang kayu, latar belakang dari hutan, diproses. Semen digodok di pabrik, dari batu-batuan dan sebagainya, cat. Tapi ketika enggo ipakeken ia jadi sada bangunen, ipersada-sada batu bata ndai, diikat oleh semen, ditopang oleh kayu yang dari hutan, ditutup oleh atap dari seng atau dari genteng dan sebagainya, dipoles, dicat oleh cat, dilantai dengan keramik. I bas bangunen enda lanai teridah sada bahan yang menonjol, kekelengen Tuhan. Tapi si teridah genduari me kapan bukan kayunya, bukan sengnya, bukan keramiknya, bukan catnya. Tapi yang nampak sekarang adalah satu bangunan yang utuh. Perpulungenta pe bage min ate Yesus. Kristus kepalana, kita anak-anakna. Lanai kita terganggu dengan status sosial temanta. Kita pe lanai terganggu dengan status kalak si deban, kalak si deban pe lanai terganggu dengan kita. I ja nari pe latar belakangta, uga tingkat derajatta. Adi enggo ipersadaken kita bas sada perpulungen e, kita genduari satu bangunan yang Kristus sebagai kepalanya. Justru adi ningku perbedaan itu bukan suatu masalah. Perbedaan itu bukan suatu tantangan dalam gereja. Tapi perbedaan itu suatu kekayaan, suatu peluang. Keberbedaanta sada ras si debanna. Di balik kak nukir profesita pe, malah labo banci kita banci bayak, labo banci kita kaya. Tapi justru kita berbeda profesi, berbeda latar belakang, berbeda pendidikan, berbeda pola pikir, sehingga disatukan itu menjadi satu kesatuan yang utuh. Luar biasa. Luar biasa potensi gereja. Gerejanta merupakan sada potensi yang luar biasa adi enggo nggit tersada. Tapi adi keberbedaanta e, keberagamanta e, justru menjadi pesirang-sirang kita sada ras si deban. Wah, ini yang perlu dimusnahkan dari kehidupan gereja. Em si ikataken Paulus ndai arah temanta, si nasa lit ijadiken arah Kristus, ras tujunna guna Kristus. Si nasa lit si terjadi bas geluhta enda, si nasa lit si i tengah-tengah rumah tangganta. Kade itikin lit, lit mobilta. Pakelah itu guna kemulian Kristus. Kuri, lit mobilta, mejile, la keri pang perpulungen, temanta perpulungen pe nangkihisa ban ketat suruh si banna oto umpamana. Iya. Lit rumahta la pernah sipake guna ingan perpulungen jabu-jabu. Erkiteken uga terlalu jorok siakap teman-temanta si deban. Melala duitta, la pernah ternikmati kalak si deban. Mbue perusahaanta, mbue pemasukenta, tapi perpuluhenta pe, iya. 100 ngenca kari sada bulan. Padahal pemasukenta lewat nge 1 juta, adi 100 ngenca pemasukenta dendu, 1 juta kak ngenca. Adi 50 perpuluhenta berarti 500 ribu ngenca di perpuluhen, bage kira-kira. Ndak bisa dinikmati orang lain. La ternikmati kalak si deban. Melalui gereja si kumaksud, melalui gereja. Tapi uga kita banci makeken si nasa lit i bas kita, ras sikejapken e arah Kristus dan dipake untuk Kristus, e kerina jalan menuju goal, e jalanna kerina menuju tujunta ndai. Kekelengen Kristus kerina. Enda me dalan si man dalanenta arah tujunta ku rumah Bapa. Arus arah Kristus. Labo banci ateta ku surga, sekali nari saya mau tekankan. Labo banci ateta ku surga, tapi siban denga ka ateta lagu la mehuli tengah-tengah kegeluhen enda. Ateta menuju Medan, tapi ngeluk-ngeluk kita lebe arah Siantar ka, arah Parapat ka. Terus ka kita ku Padang, Pekanbaru, maka mulihken ku Medan, terlalu jauh dan berliku-liku. Si gulutna kari langa seh kita Medan, enggo leben kita mate. Adi terlalu berliku-liku siban, langa seh kita tujun e, enggo leben kita lenyap. Langa seh kita kari bertobat. Sebab banci kari bas pikirenta, nandangi mate pagi bertobat. Nandangi mate pagi ku pengadi minem-minem. Nandangi mate pagi ku pengadi erjudi. Nandangi mate pagi ku pengadi erlagu-lagu la mehuli. Langa sempat kari si pengadi, enggo leben kita mate. Tidak ada kesempatan kita untuk bertobat, tidak ada kesempatan kita untuk, ya, pasrah. Tidak ada kesempatan kita untuk ngataken ampun, minta maaf man Tuhan. E maka, kuinget lagu Ebiet G. Ade, "Marilah, mumpung masih ada waktu," kira-kira. Lit denga waktu si iberiken Tuhan, jangan kita tunggu-tunggu. Sipake kesempatan enda bersama-sama untuk memuji Tuhan. Arah renungen perpulungen jabu-jabuta, harus isadari maka si nasa lit i bas kita ijadiken Dibata arah Kristus, tujunta untuk Kristus, hidupta untuk Kristus. Bagi lagu sekolah minggu, "Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus di dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Kristus di dalamku." Adi Kristus di dalam kita, tujuan hidup kita juga ke tempat Kristus. Sebab Kristus genduari enggo nikapken ingan guna kita kundul i sebelah kanan Dibata Bapa. Terpuji gelar Tuhan, bujur mejuah-juah man banta kerina. Ras kita ertoto, toto kita. Enggo isehken kemahenNdu, kataNdu, o Tuhan, berngi enda. Jadi renungen kami i bas malam perpulungen jabu-jabu. Pake kerina anak-anakNdu asa si megi renungen enda. La terjeng si megi-megi, tapi si ndalanken, si ngelakoken sura-sura Tuhan arah kerina dampar kegeluhen. Pasu-pasu Kam kerina anak-anakNdu si ja pe genduari, gelah tuhu-tuhu malem atena. Jenari Tuhan si masu-masu gerejaNdu pe, si tetap ngasup menyediaken layanan-layanan untuk dinikmati oleh jemaat Tuhan i bas kondisi si kugapana pe. Terpuji Kam, i bas Yesus toto kami. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, e maka i bas kita kari nehken persembahen pengataken bujurta, mari dage siangkat puji-pujinta man Tuhan, 354 ayat 1, Kam si Mbelin, Kam Terberita. Kam si Mbelin, Kam Terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolatNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe kerna pertoton syafaatta. Sekali nari ras kita ertoto, toto kita. Bujur, o Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas perkuah ras keleng ateNdu, enggo banci idalani kami i bas piga-piga menit dekahna kegiaten perpulungen jabu-jabu kami, renungen i bas berngi si sendah. Khusus man kerina anak-anakNdu si la perpulungen rikutken tatap muka rikut situasi kami, pasu-pasu kataNdu enda. Man piga-piga perpulungenNdu si terus denga pe ngikuti perpulungen jabu-jabu alu tatap muka, Tuhan si masu-masusa bahan maka arah perpulungen e pe datsa kemalemen ate, la aru atena la mbiar, la ka kami jadi klaster, tapi tetap kami mengikuti protokol kesehatan. E maka ingetken man kerina anak-anakNdu i bas erbage-bage aktivitas geluhna, gelah tetap kami patuh, Tuhan. Patuh kami i bas make masker kami, patuh kami i bas menjaga jarak, cuci tangan, maba hand sanitizer, gelah tuhu-tuhu tetap menjaga diri kami i bas erbage-bage pinakit, khususna COVID-19 si sangana marak genduari. Jenari Tuhan, mindo kal kami gelah Tuhan tuhu-tuhu hadir. GerejaNdu merincuh metedeh kal atena, situasi kami normal mulihi. Paksana kal kami, ate kami semangat, Tuhan, guna ngelakoken dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. E maka itimai kami mujizatNdu, itimai kami sura-suraNdu. Bujur Bapa, idah kami pe, maka pemerentah kami enggo mengumumken, maka lanai ka perlu kami rapid antigen, PCR, adi kami berkat naik pesawat ku bas sada ingan. Enda merupaken sada solusi si luar biasa, berarti idat kami kesimpulen, Tuhan, maka enggo lit pengurangen-pengurangen, kondisi enggo lebih baik i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bage me khususna i tengah-tengah masyarakat Kabupaten Karo enda pe, banci min lebih baik arah usaha-usaha si ilakoken pemerentah kami. Alu bage, i bas paksana kari, i bas minggu si rehna, pindoken kami kal gelah banci min kami kerina ngawan perpulungenNdu si langa tatap muka i bas wari enda, banci min enggo imendaken kami tatap muka erkiteken kondisi kami enggo lebih baik. Bapa, bage me perpulungenNdu kerina i belang-belang GBKP enda ja pe ringan, khususna i tengah-tengah GBKP Rungun Kabanjahe Kota, iarak-arak ras ipasu-pasu Kam. Pasu-pasu Kam Badan Pekerja Majelis Runggun ras kerina bersangkut paut i bas pelayanen, khususna kekelengenNdu tim IT kami si terus berupaya untuk berbuat yang lebih baik guna nehken pelayanen i tengah-tengah gerejaNdu i bas masa-masa sulit si genduari e pe. Pasu-pasu Kam pelayanan kami kerina Tuhan, gelah tuhu-tuhu la kami pernah bosan, la pernah kami latih nehken pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Jenari sada bagin pemereNdu, iendesken kami ku bas tanNdu, i bas paksana kari persembahen kami enda, iendesken kami man serayan kami, guna serayan kami ngendesken ca kurungun gereja, gelah banci e ipakeken Tuhan jadi alat perberita si meriah i tengah-tengah gerejaNdu. Si tading i bas kami pe pasu-pasu Kam, gelah ngasup erbeluhna kami nehken si mehuli, kataNdu paksa pe ku bas adep-adepenNdu. Terpuji termulia Kam, enda me toto sembah ras pengarapen kami Tuhan, ipenagih kami man baNdu bas sada gelar, Tuhan kami Yesus Kristus, Juru Selamat dingen Penebus dosa kami, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu pebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nangan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bagem kekelengen Tuhan kerina, i bas berngi ntah pe minggu peduaken ka kita enggo erbahan online enda, tek kal kita ras pengarapenta maka i bas minggu si reh, adi enggo kari menurun situasi enda, maka enggo banci silakoken ka tatap muka i bas perpulungen jabu-jabuta, tapi adi lenga kari kita langa tatap muka, runggun gereja tetap menyediakan kerna online si bage rupana. Mejuah-juah, salam sehat, selamat malam man banta kerina, Tuhan Dibata si termulia i tengah-tengah kegeluhenta. Salom man banta kerina.